Cynhesu byd eang. Dyma derm sydd wedi ailadrodd drosodd a throsodd ers hanner canrif, ond hyn, mae tymheredd y byd yn parhau i godi, gyda 2016 ar ei ffordd i fod y flwyddyn cynhesaf ar gof, a hyn yn torri'r record 2014 a 2015. Y broblem yw, mae'n trafnidiaeth, y cychod, awyrennau, trenau, ceir. Y ffordd ni'n cynhyrchu bwyd, y ffordd ni'n adeiladu ein trefi a'n dinasoedd. Mae bron popeth ni'n neud yn rhyddhau carbon dioxid, a dyma sy'n arwain at gynhesu byd eang. Mae'r llennodd ia yn toddi, y moroedd yn codi, mwy o dywydd eithafol, llifogydd, sychder. Mae'n swno fel ffilm arswyd, heb law bod popeth sy'n digwydd yn real ac yn digwydd nawr. Ynghyd â llennodd ia pegynnau, mae rhewlifoedd ardaloedd mynyddig y byd hefyd yn dioddef, ac unman yn fwy na'r Himalayas. Nawr, mae nifer o bobl yn meddwl fod rhewlifoedd yn wyn, yn lan ac yn wastad iawn. Ond fel llwch chi weld tu ôl i fi, mae rhewlif cwmbw yn anwastad, yn llawn milurion, llawn pyllau ac yn dywyll iawn. Ffactor bwysig iawn gyda cynhesu byd eang. Be sy'n unigryw falle am rai o'r rhewlifoedd yma fel cwmbw yw bod heinen o waddodion gwahanol o stwff ar ei gwyneb nhw fel petai, o gerrig a malurion bach. A mae'r ffordd mae rheina yn dylanwadu ar toddiant yr rhewlif yn gallu effeithio pa mor gyflym mae'r rhewlif yn toddi. Os yw'r heinen yn ddwfn, mae hwnna'n gallu atal yr toddi ryw chydig, ond hefyd oherwydd bod yr heinen yna'n dywyll, mae hwnna'n golygu bod llai o egni'r haul yn cael ei adlewyrchu nôl i'r gofod, ac felly mae hwnna'n gallu cyflymu toddiant y rhewlif. Wel, mae'r rhewlif cwmbw yn teneuo yn hytrach nac yn crebachu, a'r amcangyfrifon gorau mae'r ganolfan rhewlifeg yma yn Aberystwyth wedi cael ar gyfer cyfraddau toddiant ar gyfer y rhewlif yw tua 8,000 pwll nofio o ddŵr y flwyddyn. Mewn dyfodol o bosib sy'n mynd i fod yn gynhesach oherwydd newid hinsawdd, y tebygrwydd ydy y bydd yr cyfraddau yma o doddiant yn parhau. Wedi gweud hynny, dyw'r patrwm yma o grebachu a theneuo o ran rhewlifoedd ddim yn un cyson ar draws yr Himalaya. Mae rhai rhewlifoedd yn enghraifft yn dangos patrwm gwahanol. Felly mae'n anodd dweud, mae'n anodd rhagfynegu beth yw'r patrwm yn mynd i fod yn y dyfodol, ond mi fysen ni'n disgwyl y bysau nifer o rhewlifoedd yn parhau i doddi yn y dyfodol. A chi'n gwybod beth, mae'n hynod o drist gweld y cyrff fwyaf yma sy'n enfawr, sy'n mor bwerus a sy'n cyfrannu at fywydau miloedd o bobl ymhellach lawr y dyffryn yn just wel marw ac yn mor ddifywyd blwyddyn ar ôl blwyddyn.